na mua haleluya aile motia na mua faila na miti ile tupua ai muli ona aile motia tali le sao polese la tato ufisili tali mai ile sao polese haleluya na faali ele atua ya Danielu mesako sakaraka maapiteniko le 𝚜𝚜𝚙𝚢𝚛𝚒 ole tupua sa OPC na failoa ele atua ile awali umaia o Danielu sataraka mesako maapiteniko le 𝚜𝚜𝚙𝚢𝚛 ole tupua sa OPC e whaafonga o le 𝚜𝚜𝚙𝚢𝚛 ole tupua Nebukadnesa ma le miti po le whalepoa Nebukadnesa na whaailoa ele atua ile awali ia o sakaraka me sako Abednego ma Danielu sa OPC le watali mai i al tatou o le mo tatou combination soup tatou combination soup, lamb soup and beef soup le ua ta pena mai tali mai le angelu sau se le awali umaya tofa sakaraka me sako ma Abednego ma Danielu na tau ia ele atua le failo ingo le tupua sa OPC Ellen talofa male tali se ana tongia se haleluya tolu watato tali se mai angel tau se mai Ellie se mai anatongia sango soup le wanga mai male potato soup oka supo sango talobo ela usunga ile fafia ngainga nai haleluya tali mai te fao ya sunga ile failaunga tala lelei se tasile se lua se tolu se haleluya Mike angelu tau se Ellen Lee se anatongia se kapisi soup kapisi vai supo tali maile haleluya haleluya ua tali tato ofisili se na tatalo le awari umaia na watu Danielu tau ele miti ele ifailo inga umaile awali ia to fana miti na failo ia Danielu na Danielu lava na failo ia ele atu le miti olisi au solea ia ola to sato ia muli panga yala sa ile atu ile talo se mana ia fo ya tato to angai ta wivi tau sinio ile atua ia na famia ta lovato to fine ia to sivi ta ditimu ia leli ne wa ngai mel tato sango soup
O le isi a tātou fisili. O le isi a tātou fisili. O le tupu ia peresala na ia lafoina Danielu i le lua o leona. O le tupu ia peresala na ia lafoina Danielu i le lua o leona. Sa o pese. O le tupu ia peresala na ia lafoina Danielu i le lua o leona sa o pese. Lea wa ele vo e ngalue mai foia Ellen Lee le mo ka ko chango soup. Ese le manga yo kamale o chango soup sole. Ya le o tali mai le angel tawe se. O fa aftai lo sungar fai au o pespenga mo vi inga o le nei tai au au walunga se vi inga o le atua o le toto o le alopele o le ali ua mama ia tato wanga sala Ellen Lee se ana tongia se na nai se tia fau false tali le tatou o tali le tatou fesili se o le tupu o tariu na lafoina e lafoina le tupu o persala le leile atua i taimi umalava praise God hallelujah. O le ulu o le tupua o le auro o lona fata maona lima o le ario o le siliva o lona sulu ngā titi haleluya o le omea ona tuli vae maona tapu vae haleluya o le uamea male omea o fea o ia vaenga na taia ele maa na awina mai le langi na sawa ile o le maa taia le tupua le o le tupua le lena ilo e Nebukanesa o fea le vaenga na taia o le tupua o le ulu po le fata po le sulu ngā titi po na vae fa maina nuti a toa le tupua Atai Ellen Lee mal tale wa mai sao ia aftai sao tato tali le umatu wa le tato talova Florence nai di Leli nu ya tu le tu el nei vai ngole taiao ia le ufa pe mai o vai Ellen Lee o vai o le tupua la tu pe o te lo pe tu tu fa per tu pua lea e fa per e pupu le silima e umile silima o le ato le malo me tai ma le malo persia e umile pule nga le si malo to a o le si malo e pupu la wa aile le tu pua haleluya a o ona o le ulu o le aulo o na lima mal fata o le siliva o le sulu ngā titi maona tai ia poronga vai o le apa me mea o tuli vai a ngai atu ilalo i tamata mai vai haleluya o a mea isi mea a o le o mea isi mea o fea la vaenga na taia ele maan sau le langi o fea le vaenga na taia le watali mai ia angiru tau o vai tali mai Ellen o vai tali mai ana tongia vai leanga o le tupua
Tali mai ia nanai tapu vai ia talofa ngale yang alofa ia leli manuel nei vai ngolaso. Haleluya. Ia le fa pe mai o tupua le tu I fale fa I ar pa wan be te lo I fale fa o le afu a le ai se tupua o le le fa pe mai ana le te no le moli o le ava vai sa vale solo ia ua tali tato fisili na tau yo na tapu vai po na vai ia po na vai fo ya tapu vai anga ia tu yo na vai mata vai na tau tapu vai nuti a toa mal tupua. Haleluya. Haleluya. O fele vai ngol tupua le faali mai ai le malo eleni. O fea le vaenga o le tupua e ta umai ai le vaenga e ta umai ai e heleni. A tai ua maura tātou tali o taimi lea na tai ai tupua sau ai le mao le ato Yesu Keriso ma tai ar tupua na tai ai o na tapu vai manuti lili I ai tupua. Fea le vaenga o le tupua o le vaenga lea o e heleni. Oh, ia lei lo ana ia tasi al tupua la na tunga maure o tau poula ele o se tupua la ele isusu nua le afi fa pe mai ana o lai o isale au la tupua le Leu tali mai Ellen Lee na tai ala surunga titi tu sa malo eleni. Mea ua tape mai Ellen Lee o le fata. Ula vinaka. Ia le foi fape mai o leu taunu mai le supo laupele ia mai fa le fa. Hallelujah. O le tupua, hallelujah, o lona o le ale vaenga o le tupua, o le vaenga na o le malo, o le ata na o le malo eleni. Ia leu whapea mai Ellen Lee o surunga titi, whapea mai Ellen o Ellen Lee foi leu tu mai e tari le o le fata. Tase atanga sa mai tatu tali ia leu tali mai ana tongia. Haleluya o surunga titi.
tali mai le angelu tau o le eleni o le sulunga titi fatusao eleni. Haleluya. Ai maino e mamao le ala. Ia le wanga i mai tali o le tātou fesili, ia o le tali o le tātou fesili, ia le nā ua maua tonu lava. Haleluya, o le sulunga titi o le ata leo eleni. Ile manu na vai ai ia ile manu na vai el mta ope fitol tusi 𝚟𝚒𝚍𝚎 na vai ai 𝚟𝚒𝚍𝚎. Haleluya, i manu fo ye fa. O le manu mua o le leona, o le manu e lua, o le pea, o le manu e tolu, o le urosa, manu e fa, o le iloa fa matala e 𝚟𝚒𝚎. O fea o ia manu e fa matala ina le nu o Roma. Fea o manu ia e fa tau ia Roma. Manu, haleluya. O le isi manu e pei o le urosa, o le isi manu e pei o le na Mary, o le isi manu e leo malama e leijo ai ngā manu, ma le isi manu e pei o le leona. O fea o ia manu e fa tau ia ile malo Roma. Nai fiangainga i whaftai nā ua patali le tātou fesili o le sulunga titi. Le kama o le sulunga titi o le angelu tau. Ia ua maua le tātou fesili nā, ia le ua toe sui atu le tātou fesili. Haleluya, o fea o ia malo e tutusa ma le malo Roma. Manu o le isi manu pei o le na Mary, o le isi manu e pei o le leona, o le isi manu e le iloa whaamatala, o le ale tu ai ngā manu le amaleisi manu, o le leona, o feo manu ia e whatatau ia Roma. Le watali mai Ellen Lee o le na Mary. Ape mai Mike o le manu lona fa. Ape mai Ellen Lee na Mary. Ai mai nu e mamao le alo walua tatou manu ia wangai mai. Haleluya, manu mua. O le tali mua e pei o le na Mary. Al tali lona lua maya Ellen Lee o le na Mary. Mai le angelu tau manu lona fa. Manu la le lona fa e le iloa fa matala po le ale itu ai ngā manu. Ana tongia o le na Mary. Toe tasi statou tali, toe luan tatou tali, vi ia le li. O feo manu nei e whatatau ia Roma. Haleluya, o le na Mary. Leisi manu. O le manu mua o le leona. O le manu lona lua, o le urosa, o le manu lona tolu, o le na Mary, o le manu lona fa. Fai mai le tuspa ia e le iloa e 𝚟𝚒𝚎 po le ale itu ai ngā manu e fōlinga o le itu ai ngā manu. Sili le ia i nei tae o nei o fea le manu, fea o ia manu e whatau ia Roma. Manu malosi na Mary. Manu ua iai nifo ua mea te tele. Ia malo fo il fai supo i lau sunga tamai taisa. Ia leli.
le whapea mai ia foi mai sa iai foi nifo e se fulu I lona ulu. Ia ua tali le tātou fisili o le manu lona whā o le ata na o le malo Roma mua leona o le ata o Papelonia manu lona lua o le pea po le urosa e whaatatau ia me taima Persia o le manu lona tolu o le nā Mary e whaatatau ia Eleni a le manu lona whā whai maitanu elu wa le ilo whaamatala po le ale itu ai ngā manu e matautia a le manu lea. Haleluia ia le whapea mai ai ia Mike e ilunga o lona ulu pale ia nifo e ia pale ali ia nifo e sfulu mo pale ali ia le atua praise God tai ia le li tani elu fitu vai upo e fitu e ese lava ia imanu fe ai uma na mua ia te ia le na o le ata o Roma malona malosi malona matautia le afo ia tau mai ile tupua na iloa e Nebukadnesa o le ata leo manu ia tu sale lei ale tani elu e fitu ma le tani elu lea e lua lei ele tupua o le uru o le auro o le fata maona lima o le ario po le siliva sulu ngā titi o le apa memea ia maona vae matuli vae ma tapu vae ma tamatamai vae fai mai o uamea. Hallelujah, praise God. Watali tato fisili o le malo Roma ai mainu patalo fatola yulua talofa malo le malanga manuia ia manuia ngā luenga mawai ainga mawai tau mafatanga o le nei yaso alo vati ati oele fine malo le tau ia malo foile au nga e pe ona iai polo kalame uma safatino via le li o le isia tato fisili tali mai ile sa o po le se Haleluia o le so'ona tui lalo le sa tauro. Haleluia o Ioane o le so'ona tui lalo le sa tauro o Ioane le papatiso e o toi whaupuatu tali o le so'ona tui lalo le sa tauro o Ioane le papatiso le whapeane ai Yesu whauta I lautama whapeane ia Ioane whauta I lautina o Ioane lana tui lalo le sa tauro o Ioane le papatiso sa o pese le o tali mai Mike ia sao tali mai Ellen Lee se lua tali sa o male se e fo I lua tangata le wanga I mai sa o le mua se le muli sa o Itali na mai le angelu tau ai se mai a Ellen Lee le au Beniamina talofa male tali se nanai le au Beniamina se nanai sao ana sao sunga ile faila unga mai maleponi se Hallelujah ai mainu e mamao le ala maua pe alo wava noa maua pe ale taimi o tatu tali o Ioane le papatiso na tui lalo le sa tauro ai whape atu ia Yesu whauta I lautama la talno ia Maria ai whapeane fo ia Ioane le papatiso whauta I lautina sa o pese
o Ioane le baptiso sa ilalo le sa tauro. Angare le isa o le Ioane sumole ono. Brother Gray. Se ua tali le tato fisili e se ele o Ioane le baptiso. Ele o Ioane le baptiso. O Ioane le atali o septai. O Ioane le baptiso o le vana oti. O le so o le ingoa ia Ioane. O le atali o septai o le uso Simona. O le uso Jacopo, le tama Salome. O ia lea na tusia le tusi. Fa evangelia Ioane na ia tusia le Ioane momua Ioane lua Ioane solu apostolo. Tusi fa apostolo. Ma le tusi e winga haleluya ia faalinga na ia tusia ma le moto o patamu. O ia lea o Ioane. Fa pene Yesu fauta I loutina. Pau foi ale o le so ona tu I la loifo le sa tauro na balawa fauta I loutina. Fa peane ia Maria fauta I lautama. Maila mai lea taimi ele I toe alu e Ioane I lona ainga ai mafuta ma Maria. Fai o fe au mangalu e ngase ia oo ina fatu puina lona loto au na mangalue mo le ngalue. Ia leli, waftai. Ia lea o toe sui mai tali al teine lea awo. O lana tali e sise, waftai sise. Ia umalo baptiso. Ia leli. Ia ele o Ioane la le baptiso le na tu ilalo le satauro. Oai. O Ioane le atali o septaio. O le isi atato ofisili. Hallelujah. O fea na tali sua ai Yesu malona au so o le toe paseka. I le taimi o le toi paseka o fea na tali sua a Yesu maona so. You. Ia lele. O fea na tali sua ai Yesu maona so o le toi paseka talofa unga talofa seve vi ele tua. Hallelujah. Ia leo anga email tato tali mumua ana Alan Lee ole ia faftai tali mai Alan Lee afe au pito lunga mai gweta angelu tau afe au pito lunga. Ana tongia afe au pito lunga. Unga seve afe au pito lunga. Ai mainu e mamao leala. Hallelujah. Woo!
Yo. Hallelujah. Ia lea ua tau mai le tali o le tātou fisili. Hallelujah. Ia ua tali mai tātou fisili. Hallelujah. Ole afe au pito alunga. Ole no foanga lea. Ia po se vaenga tonu lea sa fai ai le tali suanga muli ai Yesu maona so'o. Ole afe au pito alunga. Ia leli sa fatino ina ai. Ole afe au pito alunga. Bi ia leli. Praise God. Ole ale aso na fatino ai le savalinga lea e taua. Hallelujah, na fatino ina ai le malanga fatupu a Yesu. Ole ale aso na fatino ina ai le vaenga lea o le malanga fatupu a Yesu na tatala ai le asini. Hallelujah. Malanga ai le li ole ale aso tonu wa lea. Mi ia leli. Hallelujah. Glory, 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 glory. After faunga on vianga ngwenga machuchu mfaibo le aso ai mainu vai ainga mabai tau ngaftang ewo o mali matou sabali valinga le valele le matou te ai le matou nungo atu maungo tutuila na whatever ai atu le tolo na ya wai tai o le mea tonu ale tau o le moli o le amba I America Samoa. O vaenga ne o whanatono le a mautau te iailunga. Hallelujah le wanga ia tuai I. Hallelujah I le vaenga le iai po se tua oima. Mai. Malmele iai Samoana a ia na. O le fia maua po le ale asona alua I le savalinga. O le aso le laupama, o le ale aston, o le mena eta ua o le sab, o le malang fatu po Yesu na fola I laupama mea umo fapea. O le aso, o le ale aston, ia le umo mal tatu tali, leisia tatu tali, mai le angelu tau, o le ulua iaso le vai sapati. O le aso kimu. Ia, ayo timo famariaga. Ya balon tali fauga. Tua sivi ole ulua iasu, ole ulua I vai sapati. Ya na ulua iasu ole vai sapati. Hallelujah. Fais mawalalo le vaale mate o tuaile o mai lau fanua nei. Hallelujah. Oli lo pe o bala tala tatu e o ile vaenga le le uma o mai taulanga I le o fe lava sa inga na o wala sau tono le taulanga o wala lau papa le pito luma. Hallelujah. Ia le o manga I au kilani ana tongia o le ulua iaso o le sapati o le vai sapati
ia le whapena timu ai sa napu ia no le pa o ai tamo le matangi mai sai atu so wato ai timu langa le matangi mai sai ia momoli whaftai le aingo le whatotua le nei vaenga o le tai au ono le talinga o tātou fisili o le ua tali le tātou fisili Haleluya mai ai le ama le tātou tali le ua maua le tātou tali o le unua i aso le vaisa pati rona winga o le aso sa le tātou le asa peo nei loa Haleluya tele tangara moi o le asa ale katoliko o le tātou te asa i le ai o sa ililinga na tangata ma le whapeane o le asane o le tātou te asa o le aso sa le katoliko le ai o le Sunday ya o le tauna Roma ma le katoliko o le Sunday aele o se asa katoliko na valo ia mai ya Haleluya o le sapati le astona o le ulua i aso le vai sapati ia le ta ua e tatou o le asa ai na valo ia le aso le ulua i aso le vai sapati ia le pe on tatou whalongolongo fo le aso fo le la me walu el malanga whatupu a Yesu i le unua i aso le vai sapati le anga na valo ia mai le tuspa ia Haleluya mi ia le li praise God polo valo ia ma o le unua i aso le vai sapati le whapea e tuspa ia e fai le aso mua ma sapati e fai fo i le aso valo ma sapati mi ia le li o le unua i aso a le vai sapati le ana toi soifua mai ai Yesu mi ia le li ele o se sa katoliko ele o se sa Roma na fapeane Sunday ye te la infase tato le sole la la fa winga tangata o ni aso fapena ele o se o le vai o le ulua i aso le vai sabati Haleluya mi ia le li anga le ile tua Haleluya ia le tua ia sao le uma o ma isale o la li ile ia malo le sia tato fisili Haleluya tali mai sao polse sao pc se fulu fata usanga na au na Yakopo ya rasela se fulu fata usanga na au na Yakopo le aingo la pana ya rasela sao pc se fulu malefata usanga na au na Yakopo Haleluya mora sela sa opc Haleluya Joyce full minute iona ikula tato ponkalame Haleluya praise God ia to lua pe to tonu tato fisili vi ia le leu tau watani mai ia Mike o le angelu tau se fulu male fata usanga na au na Yakopo ya rasela sa opc ana korio se talofo ya te oil fantua mai otara sao mai Ellen ana korio sao Ellen Lee se fa uma sebe sao Josephine Maria Han sao tua sivi se isingi e mawai mal kaulango Haleluya mal kaulango Australia singi Stado Talietas Mori mai fo ia lo faanga ia leva mai ana ko lia fitu tausanga na au nai e ave ai lea to e fa popo le isi fitu tausanga morasela ua tali tato fisili ele ai mase au nanga na ta wailea ole au nanga mua fitu tausanga o rasela ele ita ua selea la au na yate oilo wa fine la ititi o rasela
fitu tausanga. Pangale ua sesel tangata na au mai. Ua fatonga fiti na fai. Aele I au na I ai Iakopo I le fitu tausanga mo le teine leo lea. Ua toe au na Iakopo I le isi fitu tausanga mo Rasela sfulu fa tausanga na o le ingoa Rasela. Lai au na ele ita ua lea I se au nanga Iakopo. Ia, ko ako yau kafa. Hallelujah. Ele ita ua lea I se au nanga Iakopo. Na o Rasela. O le tali e sao. Sao e furu fata usanga na au nai mo Rasela. Pia na failo atu ele ita ua stinjiti o lea ia na umanga I mailunga I le mate fasalo watu I lunga le. Once we heal ia le wanga ia tual tato fasalo lauma ia. Male pespesenga mata ngofiolo au ina mai. Hallelujah li sunga I le fai fe au sibe bainga. Hallelujah. Maile kalesia le New Testament. Fenga ingo fou le kalesia I totonu o loto soa I sale imoa. Olo fai fe au nei le uso au na sibe. Marita Crichton se haftai. Yeah. O tanto tali e sao. Ana tongia sao. Pena bayatu ia malama lelei. Hallelujah. Pray. Ai foi se me ia e fai ba sa komeni tato faso ai. Au lau le fasoa. Ele ita ua se ingoa lea ise au nanga Iakopo fitu mua o Rasela. Ai saure kari wa pelo. Toi fitu lona lua o Rasela foi. Fulu fata usanga o ta uale ingoa Rasela. Tali e sao. Vi ia le li o leisi a tato ufisili. Hallelujah. O leisi a tato ufisili. O aina mua oti o Rasela malea. O aina mua oti o Rasela malea. O ai o lea ma Rasela na mua oti. Ia. Lea e do mo yeta ngatali mele wo o ele ma ba ali ne ma te fasala lau to o ele. Ia pe uma o nga uto o le. Sa. Pe ia o le o mata unu o inga tai. Hallelujah o nipia le o mai ai. Ia tata wa esa o le faftai. Le o talimai na mua oti. Talimai le angelu tanu mua oti Rasela. Josephine Rasela. Talabatu Marita Crichton. Faftai mo le tali. Hallelujah. Ana Kolio Rasela. Marita Crichton Rasela. O aina mua oti o naiteine po to lua neyo. Hallelujah. Ana tongia Rasela le teine au lelei mai Amerika Samoa. Ta lofa le teine Amerika Samoa. Ua tali la tato ufisili o Rasela. Sa o lelei. O Rasela na mua tu uaile malo. Ta lofai. Na oti ile ai. Hallelujah o Efarata. Tua oi marama. Ito tonu o Betele ema ni ia leli aleo foto amawane ole teine mai Amerika Samoa faftai timaloa sita maletali Rasela ya malole o Samoa leo tau tu no tau ya tu ata ele ngole punitia mai eitosa ia o lau fanua na o Samoa inga uto le nu o sili savai o sole
Haleluya. Ia le bonga vai ala tu mai o a. Ia. Ia leli. O le isia tato ofisili, o tato ofisili muni lea. Tali le sa o PC. Tali le sa o PC. O le tama ingo ia setu. Lea, toi tu mai tatu sili lea. Sa o PC. Ai se ane me fa u ai o mata. A fai e te ami o lelei. A fai e te lea ami o lelei. O lo o ta oto le fai to le ansala. Haleluya. Ia, le ai se sa o PC ai tali mai o ai lea na fai ai tala lea. O ai lea na fai ai lea tua. Le ane me fa u ai o mata. Haleluya. Ia. Leo mato i lau whanua le motu i sala fai, whanga i savai. Haleluya. Ia, lalo mai. Manai al tai, manai al samil ta ele. Ia leo whape mai ana ko lio o le tala na fai ia. O le tala na fai o ana ko lio fai ia kaino, fai ele atua ia kaino, me mai le atua ia apelu. Mareta Crichton kaino, le aupeni amina kaino, tua sivi kaino, ana tongia kaino, Josephine Maria Hunt kaino, ai maino e mamao le ala. Se ale me fa u ai o bata, ile nei a uli, wale ai se lags, wale ai se me ai, haleluya. Eleo maua se me ai maino, se me tamu. Ale upule ale atua e te ai maihinu ai. Haleluya tau mai ate ta ua. Haleluya. Ro sila fia ele atua i tatou i taivi umalama. Haleluya na te fua i mea tau siad so i fua mor tatou wola. Sita timaloa kaino. Haleluya. Tia fau kaino le uso matua o le angeru tau. Ali. E tua ia kaino toi fa watu ia ele afasea fa sau le atoa Ronnie welese ia fa tai molo fa anga moliatu. Haleluya, haleluya. Praise God. Haleluya. Uatali la tato ofisili. Ina o fai ngā taulanga le auso kaino maapelu ia ua. Haleluya, o tau leiloa se mea upua hoa mai mea lele mate hanga i mai ai i le mawha lele. Taifo i le sunga le angeru tau le whatau tai o le sunga ia tito. Sunga ia tito mo tūla na ngā luenga o sumai le mantu atu i lunga le wa lele. Ole tito le whatau tai atu o le waa. Ia mai leo le tala uma fai ngā taulanga wale talia e le atua le taulanga huita e sisila tua pata sila fia e le atua le loto o le tangata ngā e lungo kokolo e le mepe se a kolofe ai fia fasi tangata fia fasi le uso waika e talai le atua kaino se a le mefa ua i o mata. Me te lea mio le lei. O lota oto mai le faito to ale ana sala. Il wai fo ilo loto. Ai le ai wa malo ale. Wa malo ale ita awane malo le ita ia toi.
Aua nei malo le ita ia tea. Hallelujah. Whamnuia le atua isio tātou ainga. Anga le atu le atua pa atu le atua. Tali o le tātou ufisili o le upua le atua o le siufonga o le atua na whetala i atua ia kaino. Se ale mea e wha ua i o mata. Ia whamnuia le atua i le nei a o uri anga le atu le atua i tiu te whaiva whataunu. I o mea i le vi inga o le atua o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Manuia fu fuang o le ou. 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚪